Miss France 2025 est et restera Miss Martinique. Angélique Angarny Philopon, purotu farāni 2025 33 tōna matahiti, tuati manureva teie, e purotu nō te fenua Matinita, tā tātou purotu Tahiti te Manava Domingo ʻua ʻoi atu i te ʻānaʻiraʻa o nā purotu 15, Haviti Mahu. Te oraraʻa poritita i tā tātou veʻa Tahiti, Papeʻete i faʻaʻā Tavararo, ʻoia mai teie atu mahana i te aroā te pihaʻa i faʻaʻā noa, e haʻamorahia te piha ʻohiparaʻa a te tāvini huiraʻatira, te hihi o te māramarama. Fātata atoʻa mai ra te Noera, ʻōroʻa o te fānau mai teie hopeʻa hepetoma nei, ʻaita e vāhi, ʻaita e hoʻohoʻoraʻa o te mau tauihaʻa rau atoʻa, taoʻa hōroʻa, nō te mau hōroʻa hopeʻa matahiti. Nā poro e hā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i te pō mahana maʻa nei, 14 nō te ʻāvaʻe Tītema, i te reira i tā tātou nei veʻa Tahiti, i roto hoʻi i teie nei māʻitiraʻa purotu tei tupu teie mahana nei i te fenua Farāni. Tā tātou e haʻamāuruuru nei tā tātou purotu, ʻua ō i roto i nā purotu 15, ʻaita rā i ō i roto i nā purotu e pae i te pae hopeʻa o teie nei māʻitiraʻa, te pūʻohuraʻa o te huru o teie nei māʻitiraʻa nō teie mahana, tā tātou e hiʻo mai. 30 o rātou purotu nō te tataʻuraʻa i Poitiers i mua i te nahoʻa taʻata, ʻua faʻaitoito terā e terā i te faufaʻa e vai ra i roto iāna, tōna fenua e tōna nūnaʻa. I roto i nā ʻānaʻiraʻa 15, ʻua ō tā tātou purotu te Manava Domingo. La candidate qui va nous rejoindre est Miss Tahiti. ʻOia nei, ʻoaʻoa iti rahi te ʻāʻau, ʻua mahiti mai ʻo te Manava i roto i te pupu 15. Ce soir, c'est vous qui êtes ma destinée et mes étoiles. Alors, que diriez-vous d'un an de Tahiti dans vos vies ? I roto rā i nā ʻānaʻiraʻa e pae, ʻaita ʻoia i ō. Māʻitiraʻa ʻāpeʻe-atoʻa-hia i te feiā nō Punaʻauia, nō reira hoʻi tā tātou nei purotu. Elle avait ses chances, elle n'a pas démérité. Et elles sont aussi belles les unes que les autres. Miss Martinique. Angélique Angarny Philopon, te purotu farāni 2025. Purotu Nord-Pas-de-Calais te ʻāpeʻe mātāmua, Corse te piti, Guadeloupe te toru o te ʻāpeʻe, e te purotu Côte d'Azur te maha o te ʻāpeʻe. Rā mai, nō teie tumu parau hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei i roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa 91 rahiraʻa o rātou mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa nō te fenua Maupiti tei pōpō ra i te fenua Raʻiātea i te haʻapiʻiraʻa, mea hoʻi te fenua nā niʻa ia Air Tahiti ʻua faʻataimehia ra nō te mau tere i teie hoʻi monirē nei ʻoia i te faʻataimeraʻa, ʻua ʻimi ra te tāvana mau rua rauhau ʻore te faʻatereraʻa atoʻa o te haʻapiʻiraʻa i te roaraʻa o teie mahana nei, i te faʻahoʻi i te mau tamariʻi i tōna fenua. Tāpaʻohia teie nei tere nō ananahi, nā niʻa ra ia i teie nei pae a Petahi Express, tā tātou e fāriʻi ra nā roto i te rāveʻa o te niuniu paraparau, tāvana nō Maurua. Tāvana, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie pō, ʻua ʻimi ʻoe i te rāveʻa, tō tā ʻoe hoʻi ia mau tamariʻi, mau matara te fifi i teie taime nei. E, ʻia ora na Mata, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, e mātaʻitaʻi mai nei i teie nei ahiahi. Hou rā vau pāhono atu i tā ʻoe uiraʻa, hinaʻaro vau e haʻapāpū mai i tō tātou purotu Tahiti. ʻOia hoʻi ʻo te Manava ʻo tei ō atu i roto i te ʻānaʻiraʻa 15, e ʻere atoʻa te mea, e ʻere atoʻa te reira te mea ʻōhie ʻia faʻaō, māuruuru maitaʻi, e ʻia ora na ʻōna mai te mea tē faʻaroʻo mai ra. E parau mau, i roto i teie nei ʻare purepuraʻa o te reva i tā tāua e ʻite nei mai teie mai ia hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua taupupū te mau tereraʻa manureva atoʻa i roto i te mau fenua taʻatoʻa i Maurua iho ā rā i teie nei mahana, e ʻua faʻanuʻuhia te tere o teie mau tamariʻi haere roa ia Monirē. I roto i te hiʻoraʻa Monirē, pēnei aʻe e tupu faʻahou mai ia te tahi mau fifi, eʻita nei te manureva e ʻino, eʻita nei hoʻi te reva e faʻataupepe faʻahou ia rātou, e ʻua ʻimi ia i te rāveʻa, e te ʻāpō rā ʻoire i tā mātou rururaʻa i te poʻipoʻi, nō te fāfā i te DG2E, i ʻō i Papeʻete, ʻia hiʻohia mai te haʻavitivitiraʻa, ʻia faʻahoʻihia mai te mau tamariʻi. E ʻua faʻaroʻohia mai tō mātou reo, tāʻu ia e ʻoaʻoa nei, te mea ʻoaʻoa rā e hoʻi mai tā mātou mau tamariʻi ananahi, e ʻauaʻe, ʻauaʻe teie pahi o Apetahi Express, e rāveʻa ʻāpī atoʻa teie mai tā ʻoe i ʻite Maurua nei, tā mātou atoʻa ia e fānaʻo pāpū nei i teie mahana, tāʻu atoʻa ia e ʻoaʻoa nei, e te tiʻaturi ra vau ē, Tē ʻoaʻoa atoʻa nei te mau metua tamariʻi, hoʻi mai tā rātou tamariʻi ananahi. Tāvana, taʻa ʻē noa atu te tuhaʻa o te utaraʻa o tā tāua mau tamariʻi pāpū e hoʻi i tō rātou fenua ananahi. Pau te huru o te reva, tē ʻite ra tāua i te mea nei, tē tāmau noa ra te ua i niʻa i te tino o tō tāua fenua, e aha te huru ia ʻoutou i Maurua? E, mai tāʻu hoʻi e faʻaara atu ia ʻoe, e mea e ua tāmau teie Maurua nei i Raromataʻi taʻatoʻa, nā reira tāua i te hiʻo, nō te taime, noa atu hoʻi paʻi ia te ua. ʻAita rā hōʻē aʻe fifi ʻaita i te fenua nei, mea maitaʻi roa mātou, ʻaita hōʻē fifi taʻa ʻē e tupu ra i ʻō nei, ʻaita e vai puʻe, mea nehenehe parau ē, mea maitaʻi i roto i te reva, ʻa tiʻa atu ai paʻi tāua ʻia mao te reira ʻohipa, ananahi paʻi ʻaore rā i te mau mahana e haere mai nei. Tāvana, hou tātou ānei tāua ra parau hopeʻa atu ai nā roto i te rāveʻa nō teie mahana, tē piri mai ra te hopeʻa matahiti piti hepetoma e toe ra i mua ia tāua, vaiiho mai tāua i te matahiti 2024, e poroʻi tō tāua nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra i teie pō. Nā reira nei au e faʻatae maitaʻi i tōʻu tāpaʻo aroha i teie nei huiraʻatira i tō mātou i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa mai. ʻO rātou teie e tīraha nei i niʻa i tō rātou roi, tāʻu atoʻa hoʻi i fārerei ia rātou i roto i tōʻu mau tere i Tahiti. Tē hinaʻaro nei au ē, ʻia ora mai rātou, ʻia hiʻo mai te Atua, ʻia tauturu mai te Atua ia rātou. Tae noa atu ai te reira nō teie mau mahana ʻōroʻa, ʻoia, e ʻia vai ineine noa tātou i roto i te pae o te ārairaʻa i soara i niʻa i te mau aro ʻāporomu. Tāʻu ia e tautaʻe, tā mātou ia tautoʻo i teie mau taime, i roto i teie mau ʻōroʻa Noera e te matahiti ʻāpī. E te poroʻiraʻa hopeʻa, ʻia maitaʻi, ʻia maitaʻi te fenua i roto i te aroha o te Atua, i roto i teie nei ʻōroʻa Noera e te matahiti ʻāpī e fākata mai nei. ʻUa mātau hoʻi mātou i te reira ʻohipa i ʻite mai ʻoe Mata, e tē tiʻaturi nei mātou pāʻatoʻa ē, e tupu maitaʻi te mau ʻōroʻa e fākata mai nei. Māuruuru maitaʻi tāvana nō te mau manaʻo ʻaita atu e poroʻi mai ʻō nei, maitaʻi atoʻa i roto i teie nei mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, māuruuru i te fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Terā, e mai tātou atoʻa i roto i te oraraʻa poritita o tō tātou nei fenua, ʻua ʻāvari te tāvini huiraʻatira i tāna piha ʻohiparaʻa i teie poʻipoʻi nei i roto noa i te ʻoire nō Faʻaʻā tei haʻamauraʻahia, te tahi noa aʻe pā o te fare ʻoire, teie roa te piha. Nā hoʻi te taʻata o tei ʻāmui atu i teie poʻipoʻi nei, terā mai atu mau tātararaʻa. Tei niʻa i te tāpū fenua te rua topa mataiho, te piha ʻohiparaʻa ʻāpī a te tāvini huiraʻatira. E fenua tārahu, vāhi mātauhia e te peretiteni Temaru, i teie mahana ʻua riro ei vāhi ʻohiparaʻa nā te pupu. Te vāhi taʻa ʻē ra, teie pū ʻohiparaʻa, e te vāhi mātāmua, nō te mea i ʻō nei te vāhi taʻa ʻē ra, mea pūʻaiʻai. Vāhi haumārū, mea pūʻaiʻai maitaʻi teie vāhi. E mea nahonaho atoʻa hoʻi, haere mai te pereʻoʻo, te reira mau mea, tē vai ra te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, mea rave i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. Mea nahonaho maitaʻi, nehenehe ʻua parau terā mea, mea nahonaho maitaʻi teie vāhi. Mai te piha ʻohiparaʻa tahito i Papeʻete, Tavararo, haere mai ai teie, tā Isabelle e ʻohipa mai teie atu mahana. Nā niʻa iho anaʻe mai tō tātou nūnaʻa, te pereʻoʻo mataʻi anaʻe haere anaʻe mai, haere anaʻe mai i ʻō i te ʻope te Faʻaʻā nei, pou mai raro, haʻapou noa mai i ʻō nei te mea anaʻe te pū ʻohiparaʻa. Nō te mea i te mātāmua, ʻaita e peʻapeʻa te feiā e pereʻoʻo tō rātou. Mea ʻōhie ia nō rātou. Feiā rā ʻaita e pereʻoʻo, tāpeʻa te pereʻoʻo mataʻi anaʻe i te pae purōmu rahi, e ʻo te reira rātou haere mai haʻataʻuma paʻi i terā vāhi. I haere ra, tae anaʻe i tāʻu pū ʻohiparaʻa ʻua rohirohi roa. Toru piha ʻohiparaʻa tō ʻō nei, ʻāvaʻe hau i te faʻatiʻaraʻahia. Terā, mai Faʻaʻā haere atu ʻo tātou i Mahina i roto i teie nei pū haʻaputuraʻa o te mau tauihaʻa haʻuti, 50 rahiraʻa mau rima tauturu tei tiʻa mai nō te tātaʻi faʻaʻāpī atoʻa ra i te mau tauihaʻa, te rahiraʻa ʻua ʻite ia tātou ʻua ʻino, fā, haʻamaitaʻiraʻa i taua mau tauihaʻa ra, ʻeita ʻua hōroʻa nā te mau ʻutuāfare, e pārahi ra i roto i teie nei tuhaʻa ʻoire nō Mahina. Haʻapāpūraʻa o teie nei tumu parau nō teie pō faʻaineinehia mai tō tātou nā Papeʻete Veʻa, Hemanumanu Tahi e ʻo Thomas Chabrol. Et là, sur celui-là, c'est pareil, c'est vérifier les piles sur les télécommandes. ʻA maha matahiti i teie nei tō teie pū haʻaputuraʻa tauihaʻa nō Mahina, tātaʻiraʻa i teie mau taoʻa haʻuti. I teie matahiti, ʻua puʻe te tauihaʻa, te tumu ʻia faʻaau anaʻehia. I te mau matahiti maʻiri iho nei, ʻua tātaʻi toru te rahi o te mau tauihaʻa. On a récupéré 800 kilos de jouets. 800 rahiraʻa tauihaʻa haʻuti tei tae mai i roto i tō mātou rima, parau mau, rave rahi mau fifi, ʻino ānei te mau pitopito, te haʻaputuraʻa uira, e rau noa atu ā, teie ia te piha faʻataʻahia nō te tātaʻi i te mau tauihaʻa faʻaharuhia i niʻa i te uira. E hau i te 50 rahiraʻa taʻata tei tiʻa mai nō te tātaʻi, tāmā atoʻa rā e te reira nō te hiʻopoʻa maitaʻi, mai te mea e tiʻa ʻia tāpeʻahia ei taoʻa hōroʻa. Hau roa atu ʻia fānaʻo vetahi mau ʻutuāfare i te hōʻē taoʻa hōroʻa. Mea faufaʻa roa te haere mai i teie mahana nō tātaʻi i teie mau parau haʻuti. Tē vai ra te mau parau ʻutuāfare, e tē tō rātou mau parau tamariʻi e nehenehe e hauti tā mau parau teiaha. Mea ʻoaʻoa roa nāʻu nō te hāmani e nō te hōroʻa. I te matahiti 2020 ra, e tāpurahia 120 rahiraʻa taoʻa tei tātāʻi e tei faʻaʻāpīhia. ʻĀreʻa i te matahiti maʻiri iho nei, e hau ia i te 800 kiro taoʻa e ʻōpuaraʻa tuʻutuʻu ʻore teie tei tāpeʻa faʻahouhia i teie matahiti. Inaha ʻaita atu e fā, ʻia ʻoaʻoa te mau tamariʻi. Les familles identifiées sont des familles. E mau ʻutuāfare riʻiriʻi anaʻe tē riro i te fānaʻo i te mau taoʻa. Nā teie nau faʻatere haʻapiʻiraʻa e hitu atoʻa ra nō Māhina, e māʻiti te mau ʻutuāfare tei tāpurahia, 300 rahiraʻa o rātou e fānaʻo i te mau taoʻa hōroʻa. Noa atu teie ua, e rave rahi o rātou tei ʻāmui mai e te reira nō te tautururaʻa i teie mau ʻutuāfare riʻiriʻi. Te tāpūʻohuraʻa o teie nau taoʻa hou, ʻa ʻōpere roa hia atu ai i roto i te rima o teie mau tamariʻi i teie hepetoma i muri nei. Terā mai, i mua atoʻa i te ʻōroʻa o te fānau i te matahiti ʻāpī, ʻua faʻanaho atoʻa mai te mau ʻoire tā rātou hoʻi mau heivaraʻa ʻua tupu i te roaraʻa o teie hepetoma nei, te heiva i ʻĀrue, nā reira atoʻa i te tuhaʻa nō Faʻaone. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa. I ritihia i te pō mahana toru ra, i nā pō nei te ʻōpereraʻa rē nō te heiva nō Papaoa i ʻĀrue. Teie rā ia manutere mātāmua o teie heiva, te piti o tamariʻi Raunui, e ʻohiraʻa i te tiʻaraʻa toru. Toru pō te tataʻuraʻa nō te hīmene e te ʻori tumu. I Faʻaone, nō te ua i te pō mahana maha ra, i faʻataimehia i teie nei Noera i Raʻahiti. Faʻatupuhia ra i nā pō nei, Noera nā te mau aroā nō te mataʻeinaʻa nō Faʻaone. Vaiʻovaʻau, Papeivi, Mapuaʻura, e ʻo ʻŌtūʻōfaʻi. ʻUa ʻāmui atoʻa mai rā i teie matahiti nei tō Te Ahu Poʻe o Mahaʻena. Te tumu parau, mau hōhoʻa ia nā te mau tamariʻi. Terā mai, tūʻatiraʻa atoʻa i teie nei tumu parau nō te mau faʻanahoraʻa tei manaʻo-atoʻa-hia nō teie pō i te tuhaʻa nō Pīraʻe ʻo Punaʻauia, ʻua faʻaʻorehia ia, ʻua ʻite tātou te reira nō te huru o te reva. I roto noa tātou i teie mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti i roto hoʻi ra i te ʻoire pū, rave rahi hoʻi te feiā e hoʻohoʻo nei tā rātou mau taoʻa, mai inanahi nei, i au hoʻi i te mātete nō Noera, ʻaore rā teie atoʻa mātete nō Noera e vai ra i Māmaʻo, toe noa atu ra ia i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa o te mau ʻutuāfare, faʻaineine pāpūraʻa i tā rātou mau taoʻa, e te parau atoʻa ra o te faufaʻa, haʻapāpūraʻa huru atu Sam Teinaʻore. E mau mau te ua, ʻua haere mai mātou nei, e vai terā pūraʻa tāfare, e nehenehe haere mai nei, e ʻimi i te pūraʻa teie nō te Noera. Parau mau roa, ʻaita te mau hoani e ʻanaʻanatae roa i te ua. ʻUa tāpapa rahi mai teie poʻipoʻi nei, e ʻere anaʻe nō te haere mai e hoʻo, terā rā, nō te rauraʻa o te mau tauihaʻa, eʻita iho ā te pute e vai piri noa. Mea haere mai vau i ʻō nei nō te hiʻo tōʻu hoa, nāna paʻi nei te ʻahu, teie e niʻa iāʻu atoʻa. Teie nei, e mai te mea nei au haere mai i ʻō nei, mātaʻitaʻi nā te mau faʻanahoraʻa. Mea au roa, nō te mea, nō te haere nei hoa, tu vois, te tiare, te mea, te tāmanu, mea au roa. Te mau tauihaʻa e tāpapa rahi hia, te mau taoʻa ia o teie tau, mai te mau niuniu ʻāfaʻifaʻi, ʻaore rā, te mau mauhaʻa faʻataʻi ʻupa. ʻUa ʻāpī, nōʻu rā i teie mahana, ʻua tāmata ia ʻua hoʻo mai teie ʻohipa nō haʻafānaʻo ia i te mau tamariʻi. Nō te mau māmā, tē vai nei te mau faʻaʻunaʻunaraʻa e faʻanoʻanoʻaraʻa, nō te mau pāpā, ʻua faʻataʻa-atoʻa-hia te tahi mau tauihaʻa hautiraʻa, ʻaita atu fā o teie huru faʻanahoraʻa, ʻia ʻāpīhia te taʻatoʻaraʻa. Hier, c'était mal parti, il y avait pas beaucoup de visiteurs aujourd'hui. Inanahi rā, ʻaita te mau hoani i tae rahi mai. Teie mahana, ʻauaʻe ʻua mau te ua, ʻua ʻāpīhia mātou. ʻUa tae mai te mau hoani nō te hoʻoraʻa, e pau ia tā mātou mau tauihaʻa. E ʻoaʻoa te taʻatoʻaraʻa. Tout le monde est content aujourd'hui. Mai te mau matahiti atoʻa, e hope teie faʻaʻiteʻiteraʻa i te mahana hou te ʻōroʻa Noera. Terā mai, i niʻa atoʻa i teie nei tumu parau, hope roa atoʻa teie nei veʻa nā tātou faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō te pō mahana maʻa nei, roto maʻa te miti, tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Davidson Bennett i niʻa ra i teie nei mau hōhoʻa nehenehe mau, te haʻapāʻinaraʻa o te ahi tiri i te fenua tupu ai, tātou e taʻa ʻē atu e poroʻi, maitaʻi ia tātou, pārahi ana ra.